Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Saudara-saudari, tuan-tuan dan puan-puan sidang penuntun rancangan Mau'izah yang dikasihi sekalian. Ketika mana Allah Ta'ala berfirman di dalam suratul Infitar, Ya ayyuhal insan ma gharraka birabbikal karim. Wahai manusia, apakah yang memperdaya kamu sehinggalah kamu jadi begitu sombong dengan Tuhan kamu yang maha mulia? Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa Ta'ala menunjukkan soalan itu kepada kita manusia. Manusia, apa yang perdaya kamu, apa yang menipu kamu sehinggalah kamu jadi sombong dengan Tuhan kamu, Allah yang maha mulia itu. Alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Allah itulah Tuhan yang mencipta kamu, yang menjadikan kamu, yang mencantikkan penciptaan kamu. Tuan-tuan, Nabi SAW seperti yang disebut di satu riwayat di dalam tafsir An-Nasafi, mentafsirkan ayat ini dengan sebuah hadis. Baginda bersabda, gharrahu jahluh, yang telah memperdaya manusia sehingga manusia itu jadi sombong dengan Tuhannya, dengan Allah Azza wa Jalla. Maksudnya, manusia jadi sombong dengan melakukan kemungkaran. Manusia jadi sombong dengan melakukan maksiat. Manusia berlaku derhaka kepada Allah. Kenapa? Bagaimana manusia itu jadi sombong? Manusia itu jadi sombong dengan Allah apabila dia telah diperdaya oleh kejahilannya. Jadi jahil adalah musuh manusia. Mari kita memahami zaman-zaman yang hari ini menyaksikan bertambah ramainya mereka yang disebut sebagai cerdik pandai. Tetapi hakikatnya berapa ramai daripada sejumlah besar mereka yang cerdik dan pandai ini, mereka itu begitu dangkal tentang agama, begitu mahir tentang dunia. Ini realitinya. Tuan-tuan. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat darjat orang-orang yang beriman di kalangan hambanya dan orang-orang yang berilmu itu beberapa darajat. Siapa orang yang berilmu itu? Tentu sekali orang yang berilmu itu adalah mereka yang dengan ilmunya mengenal Allah dan hukum hakam agamanya. Tentulah orang yang berilmu yang Allah angkat darjatnya adalah orang-orang yang disebut innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya sahaja yang takut kepada Allah sebenar-benar takut itu dari kalangan hamba-hambanya yang berilmu. Bagaimana mungkin seorang yang berpengetahuan tinggi tetapi kemudiannya dia berlaku derhaka kepada Allah, dia sombong dengan Allah, dia engkar terhadap perintah Allah, tiba-tiba dia menjadi orang yang paling takut dengan Allah? Tidak mungkin. Ini berarti seorang yang belajarnya tinggi, di Menara Gading dia mengabdikan diri, belum tentu dia adalah seorang yang tinggi darjatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara dan saudari yang dikasihi sekalian, bimbang kita zaman ini lahirnya manusia-manusia yang petah berbicara, yang lancar dan fasih lidahnya, tetapi berhati serigala. Dia tidak peduli kepada hukum hakam dan ketetapan dan ketentuan agama. Pepat di luar, rencong di dalam, menjadi duri dalam daging kepada agama dan syariat sendiri. Saudara, kita tidak pernah pun dapat menungkat langit ini untuk hidup selama-lamanya. Ayuh, baliklah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadi hambanya yang taat dan patuh kepada suruhan dan perintahnya. Bayangkan saudara, dalam kajian yang dibuat hari ini di dalam negara kita lebih 80% yang sudah meninggalkan solat sepenuhnya. Tidak solat dalam maksud yang sebenar, iaitu tidak cukup sehari semalam 5 waktu. Ramai yang solatnya seperti adat. Ramai yang solatnya tidak cukup waktu. Ramai yang solatnya tanpa ilmu,
akhirnya jiwanya kosong, hidupnya kacau, dia tidak pernah menemui arti menjadi hamba Allah yang sebenar kerana dangkalnya dengan ilmu agama. Sebab itu, Islam wajibkan kita menuntut ilmu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin wa fi riwayatin wa muslimatin. Menuntut ilmu satu kefarduan, yakni sesuatu yang diwajibkan oleh agama ke atas orang Islam laki-laki dan juga orang Islam perempuan. Ayuh kita buka dada kita, kita minta supaya Allah Subhanahu wa taala terangi hidup kita dengan cahaya hikmahnya. Mudah-mudahan kita akan benar-benar berjaya dalam hidup kita di dunia, apalagi di akhirat nanti. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi.